Bu dersimizde işletmenin analizini yapacağız. Yani sonuçlarını inceleyeceğiz. Öncelikle sol taraftaki analizler butonuna tıklıyoruz ve karşımıza böyle bir sayfa geliyor. Bakın işletmenin öncelikle müşterilerinizin işletmenizi nasıl arıyor isimli bir soru sormuş ve bir aylık sonucu vermiş. Şöyle yapalım. Bu arada işletmenin sonuçlarını bir hafta, bir ay ve 3 ay şeklinde analiz veriyor size. Diyelim ki son 3 ayda bakın doğrudan dediği yani işletmenizi doğrudan yazarak işletmenizi bulup gelen insanlar bu işletmenin son 3 ayda doğrudan 102 kişi bulmuş ve %2.3'ünü temsil ediyor. Keşif ile yani ürününüzü, işletmenizin ismini bir şekilde veya hizmetinizi arayarak bulan insanlar bu işletme için %97.5'miş. Yani 4365 kişi işletmeyi keşfederek bulmuş. Bu şekilde de markalarda da markalı bir isim yazarak yani mesela belki bu işletme bir telefon tamiri de yaptığı için belki LG, Samsung, iPhone gibi isimleri yazarak bulmuş olabilir. Markalı ürünleri arayarak da bulan insanlar sadece 8 kişiymiş ve bu da %0,2'sini temsil ediyormuş. Firmanın toplam totalde aramaları son 3 ay içerisinde 4475 kişi tarafından aranmış. Gayet başarılı. Bakın burada da yine aynı verileri veriyor. 1 ay, 3 ay ve 1 hafta şeklinde. Burada da diyor ki müşterilerinizin işletmenizi Google'da nerede görüyor? Yani aramadaki işletme mi? Yani insanlar arama bölümüne yazarak mı buldu sizi yoksa haritalara bakarak mı buldu? Bakın diyor ki toplam hem arama hem haritalar toplamda 5092 kez görüntüleme almış. Bunların 1740 kişisi aramalar bölümünden arayarak bu işletmeyi bulmuş. 4180 kişi de haritalarda işletmeyi arayarak bulmuş. Demek ki bakın işletmeyi en çok haritalar bölümünde insanlar bulmuşlar. Ve bakın burada güne göre de işletmenin hangi gün aramalarda ve haritalarda ne kadar görüntüleme aldığını da görüyoruz. Bakın 16 Ocak 2022'de aramalarda insanlar 14 kez işletmeyi bulurken haritalarda 191 kişi işletmeyi aramış, bulmuş. Bakın burada tek tek istersek inceleyebiliriz. Bu son 3 ayın son bir haftanınkine bakalım mesela. Son bir haftanın detaylı bir verisi yok. Burada detaylı veri vermemiş. Yani demek ki verilerin çoğalması da gerekiyor. O yüzden de burada şu an veriyi vermemiş. Diyor ki müşteri işlemleri demiş. Bakın işletmeyi son 3 ay içerisinde web sitesini ziyaret edenler. Arkadaşlar bu işletmenin bir web sitesi olmadığı için bakın 0 diyor. İşletmeyi yol tarifi isteyen kullanıcı sayısı son 3 ay içerisinde 68 kişi işletmenin yol haritasını bularak işletmeye gelenleri temsil ediyor. Yani bu işletmeyi kurulduğunda 3 ay içerisinde 68 kişi işletmeyi fiziksel olarak ziyaret etmiş, yol tarifi isteyen kullanıcılar. Telefonla arayan kullanıcı sayısı 76, mesaj atan kullanıcı sayısı da 2'ymiş. Toplam 146 işlemin olduğunu söylüyor son 3 ay içerisinde. Bakın burada da işletmeyi yol tarifi isteyenlerin son 3 ay içerisindeki verileri bakın bölge bölge yazmış. Mesela Esenyurt bölgesinin büyük bir kısmı, birazcık Küçükçekmece bölgesi. Şöyle biraz detaylandıracak olursak buradaki haritaya göre İstanbul'un neredeyse birçok yerinden insanlar telefonla arayarak bir şekilde işletmeyle temas ettiklerini söylüyor. Bakın burada telefon aramalar haftanın günü demiş. Mesela haftanın bir ay içerisindekinden bahsediyor. Toplam telefonu arama sayısı 29 iken en çok perşembe günleri bakın 10 adet ile en çok perşembe günleri arama olmuş. En az da cumartesi günleri 1 olmuş. Demek ki cumartesi günleri çok arama olmazken perşembe günleri daha çok oluyor bu işletmeye göre. Bakalım son 3 aya göre ne olmuş? Bakın o zaman da son 3 aya göre de 71 arama olurken bu aramaların en çoğunu yani 17 adetini pazar günleri alırken en azını cuma günü 4 ile almış. İkincisi de sanırım perşembe ve cumartesi, pazartesi, perşembe ve cumartesi olduğunu buradan görebiliyoruz. Fotoğraf görüntülemeleri demiş. İşletmenize ait fotoğrafların görüntüleme sayısının diğer işletmelere ait fotoğrafların görüntüleme
sayısıyla karşılaştırılması. Yani bizim işletmemizin, yani kendi kategorimizdeki işletmelerin kendi aralarındaki karşılaştırmayı yapmış. Son 3 aya göre bizim işletmemizin 2000 defa görüntüleme alırken bizim işletmemize benzeyen işletmelerin de 4093 defa görüntüleme aldığını görüyoruz. Mesela biz 22 Ocak 2022'de 87 görüntüleme alırken bize benzeyen işletmelerinde 77 defa görüntüleme aldığını görüyoruz. Yani bu şu anlama geliyor. Kendi kategorimizdeki işletmelere göre bazı günler biz daha çok öndeyken bazı günler farklı işletmelerin bizden daha çok görüntüleme aldığını söyleyebiliriz. O yüzden fotoğrafların görüntüleme alması işletmenizin internette görünmesi için çok önemli bir konu. O yüzden her gün veya haftada 1-2 defa mutlaka fotoğraf atalım, video atalım ki insanların işletmemizi görüp incelemesini de sağlayalım. Fotoğraf sayısı demiş. Bakın burada da işletmenizin görünen fotoğraf sayısının diğer işletmelerin fotoğraf sayısıyla karşılaştırılması demiş. Bakın burada da yazıyor. Müşteriler tarafından paylaşılan fotoğraflar bakın burada yok. Mülk sahibinin fotoğrafları, yani sadece bizim paylaşımlarımız burada mevcut ama bu istatistik biz yeni olduğumuz için detaylı olmadığından bir süre daha karşılaştırılması gerekiyor. Bu şekilde istatistikler alanı ile işletmemizin ne tür analizler yaptığını, ne tür sonuçlar aldığını sürekli inceleyebilir. Buna göre de istatistiklere göre de işletmemizin verilerini detaylı bir şekilde inceleme şansına sahip olabiliriz. Bakın burada da analizler taşınıyor demiş. Yani sistem artık değişti. Bakın burada yeni profilin işletme bilgilerini buradan tarihlerini seçerek de inceleyebiliriz. Tabi güncelleme oldukça burası değişiyor. İşletmenin profil etkileşimleri demiş. 321 demiş. Bak buna göre ay ve aylara göre burada bakın grafikler değişmiş. En çok Ocak'ta daha çok görüntüleme olmuş. Genel bakışta bu. Kullanıcıların sizi nasıl keşfediyor demiş. Bakın burada Google mobil aramada 1216 kez görüntüleme alırken Google aramada, yine telefon ile aramada 619 defa, yani bu %27'sinde arama olduğunu gösteriyor. 377 defa Google aramalardan masaüstü, yani bilgisayar üzerinden aramaların 377 defa olduğunu görüyoruz. Google haritalarda da masaüstü üzerinden 47 defa, yani bu da %2'si. Yani bakın burada şunu totalde görmüş oluyoruz. Telefon ile Google aramalar üzerinden işletmeyi daha çok arayan olmuş. Bir sonraki adımda Google aramalardan yine telefon üzerinden, yani bizim işletmemizi daha çok telefon üzerinden bulmuşlar. En çok telefoncu, telefon tamir, telefon tamircisi ve telefon ve teknik servis kelimeleriyle işletmeyi bulduklarını görmek mümkün. Telefon aramada 92 defa telefon araması olmuş. Bakın burada mesajlaşma, ileti dedikleri şey mesajlaşma. Mesajlarda daha çok Ekim'de olmuş. Toplam 7 defa mesajlaşma olmuş. Rezervasyon bu işletme için yok ama eğer olsaydı burada bu istatistiği de görebilirdik. Yol tarifi toplam 222 defa, yani bu tarih vermiş olduğumuz tarih aralığında 222 defa yol tarifi isteğinde bulunulmuş. Bunların en çoğu Ocak'ta ve Ekim'de olmuş. Web sitesi tıklaması, bakın burada da bir web sitesi olmadığı için yol tarifini anlatmıştık. Web sitesi tıklamasında da herhangi bir web sitesi olmadığı için bir veri alamıyor demiştik. Bu şekilde web sitemizin analizlerini de detaylı bir şekilde öğrenmiş olduk. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.